on Hesvalale veterinäärid Hanna Räimala ja Johanna Saareke. Aplaus neile! Soojumil C-masinega see täna selle kolm kiiremat, see põldarul on Nadirileht ja Raido Rekka, aplaus! Võritame uuesti Meeldi Seinat võitja! Ma käe säänud, iga kõik asjad segame. See sõsivolmik Meeldi Seinat, Aiva Rabi ja Anna Leena, aplaus! Kolm kiiremat ei spordime, enne vastus, Pette Savaret, Matti Pärnasalo. Aitüva! Spoodiumeil C-klassi kolm kiiremat, Eko Purkat, Manon Seppel ja Peeter Kaljurand. Spoodiumeil C-klassi kolm kiiremat, Külter Kallomäär, Anna Voldek ja Tander Loik. Väga! Spoodiumi lemmik saamasine, mis esikolmik on väärt tõva aplausi. Aivar Meok, Karel Kutsar ja Ander Rõusko.